mobil kalian kalau waktu pertama kali dinyalain suka bunyi aneh gitu nggak sih? Kalau emang iya, itu normal nggak ya buat mobil? Nah, simak video ini buat cari tahu apa itu normal atau enggak. Saat mobil parkir beberapa jam atau semalaman, oli mesin perlahan turun ke bagian bawah mesin. Akibatnya, beberapa komponen di bagian atas mesin belum langsung terisi oli secara sempurna saat mesin pertama kali dinyalakan. Makanya di beberapa detik awal, kadang muncul bunyi halus dari mesin. Itu sebenarnya masih tergolong normal karena oli sedang disirkulasikan kembali ke seluruh komponen mesin. Biasanya setelah beberapa detik, bunyi akan hilang dengan sendirinya saat pelumasan sudah optimal. Tapi kapan sih kita harus mulai waspada? Nah, yang perlu diperhatikan kalau bunyi nggak hilang sekitar 10-15 detik. Kalau suara masih terus muncul, apalagi makin kasar atau makin sering terdengar, itu bisa jadi tanda ada masalah di bagian dalam mesin. Penyebabnya bisa macam-macam, mulai dari oli yang udah kotor, volume oli yang berkurang, filter oli bermasalah, sampai komponen mesin yang udah mulai aus. Saat pelumasan nggak bekerja maksimal, komponen mesin bisa saling bergesekan secara langsung. Dan kalau kondisi ini terus dibiarkan, kerusakan kecil bisa berkembang jadi kerusakan besar. Efeknya kalau dibiarkan, awalnya mungkin cuma bunyi kecil yang muncul sebentar, tapi lama-lama performa mesin bisa ikut turun. Mesin terasa lebih kasar, bahkan resiko overheat juga meningkat. Dalam kondisi yang lebih parah, komponen internal mesin bisa rusak dan biaya perbaikannya juga nggak murah. Bahkan untuk mobil premium, biaya perbaikan mesin bisa sampai jutaan sampai puluhan juta loh. Jadi intinya, bunyi ringan di detik awal mesin itu masih biasa dan dianggap normal ya. Tapi kalau bunyinya terus muncul semakin besar atau terasa berbeda dari biasanya, ya dianggap sepele. Jadi intinya, kalau misal mobil kalian baru dinyalain terus ada bunyi beberapa saat, itu masih normal. Tapi kalau bunyinya keterusan atau makin kasar dan makin aneh, wah itu harusnya kalian langsung cek. Atau kalian bisa bawa aja mobil kalian ke bengkel Dwana Motor Premium. Atau kalian bisa like, komen, dan subscribe di channel ini ya.